Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Аоперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Март 30 ауха асааҭ 3 рзеиԥш аҳәаахьчара гәаҭара ҭыԥ Ԥсоу иаҵанакуа амашьынақәа ашәҟәы рҭагаларҭа ахьыҟоу ахыбраҿы 1992 шықәса рзы ииз Герзмаа Ради Ленго-иԥа иаалырҟьаны ицәырҵыз аимакаан ҳәызбала ахәра иниҵеит аҳәаахьчаратә маҵзура аусзуҩ. Ацәгьоура ҟазҵаз аҭыԥ аҟынтә дыбналеит. Аҳәаахьчареи аекологиеи рхырхарҭақәа рыла атранспорттә закәанқәа рынагӡара ахылаԥшра азҭо апрокуратура атәылауаҩ Герзмаа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла 319-тәи ахәҭала ашьаус хацнаркит. Хықәкыла азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩ аруаҩ иԥсҭазаара ашәарҭа аҭаргылара, насгьы закәанла иарбоу ауаажәларратә порядок ашьақәыргылара аус аҟны аԥынгыла аҭара, насгьы ауаажәларратә шәарҭадара ашьақәыргылара знапы иану ауацәа ас еиԥш русуразы ашьаура. Аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылоит Ради Герзмаа иаанкыларазы. Апрель 2 ауха 11 сааҭи 30 минуҭ рзы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҭел иасны адырра ҟаҵан, ареспубликатә хәышәтәырҭа адкыларҭа аҟәшахьы ишнаргаз абџьар ҭырҟьарала зшьамхи зхи ахәрақәа аҭаз Гал араион аҟны инхо ҩыџьа. Иаарласны ирыдыркылаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ишьақәыргылан аамҭала урҭ ауаа ахьынхоз аҭынчра амҩаду аҟны игылоу ахатәы ҩны ахь ишнеиз хҩык зхаҭара шьақәыргылам. Урҭ руаӡәк макьаназ еилкаам акалибр иаҵанакуа тапанча ала 1980 шықәса рзы ииз ишьапы деихсит, егьи 1975 шықәса рзы ииз еилкаам амаҭәар ала ихы дасны иԥиҽит. Ари ахҭыс азы аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Март 30 рзы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭара ҭыԥ Бзыԥ аҟны иаанкылан 1973 шықәса рзы ииз Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан инхо Фасулиан Карен Нерсес-иԥа дызҭатәаз автомашьына. Уи данеимырда идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа аахәара, аҵәахра, аҭира хықәкыс иҟаҵаны алагаҩагаразы Карен Фасулиан иганахьала ашьаус хацнаркит. Аус здырулоз аинформациа анагӡа рылшеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахатә шәарҭадареи аҩныҵҟатәи хылаԥшреи аусеилыргареи русбарҭеи русзуҩцәа. Урҭ русеицура иабзоураны Аҟәа март 30 ауха асааҭ 11 рзы иаанкылан анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь инаган 1975 шықәса рзы ииз Хачатриан Роланд Ашот-иԥа изыԥсҟы икыз аҳәынҭқарратә номерқәа О027 ОО змоу автомашьына Мицубиси. Анаԥшыхаҩцәа алархәны, зыӡбахә ҳәоу автотранспорт агәаҭараан атәылауаҩ Хачатриан иабжьган арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа имашьына иҭазар иахьыҟоу иҳәарц, иаргьы ас еиԥш алагалажәа мап ацәымкәан иавтомашьына иҭаз амаҭәашьар цәыригеит. Хачатриан имашьынаҟны иԥшааз афҩы ҷыдеи ахәашьаҵ ԥшшәи змаз, хлитрак зкуа абанка иҭаз амаҭәашьар ишахәҭоу еиԥш шәҟәы бӷьыцла еиқәыршәаны аекспертизахь идәықәҵан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалисттә центр аҟны иҟаҵаз алкаа инақәыршәаны аҭҵаарахьы инашьҭыз амаҭәашьар каннабис мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу рҩашьыган. Ареспублика апрокуратура хада Ролан Хачатриан иганахьала шьаустә закәан еидкыла ахԥатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ ала изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, аҵәахра, аҭира хықәкыс иҟаҵаны алагаҩагаразы ашьаус хацнаркит. Март 30 рзы Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан инхо анхаҩы имхын хкилак инарзынаԥшуа аныцә. Ари оперативтә информациа нарыгӡеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Ӡыгәҭа ақыҭантәи ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Ас еиԥш аусеицура иалҵшәахеит 1982 шықәса рзы ииз иара убри ақыҭан инхо Тополиан Альфред Альберт-иԥа иаанкыларагьы. Тополиан иҩны аимдара мҩаԥган ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инақәыршәаны, анаԥшыхаҩцәа алархәны. Уи иҩны иуадақәа руак аҟны иҵәахны иман апластикатә ведрақәа ҩба, урҭ роуп изҭаз иԥшааз аҵиаа ахылҵшьҭреи ахәашьаҵ ԥшшәи змоу амаҭәашьар. Тополиан иҩны иԥшааз закәу аҭҵааразы шәҟәы бӷьыцла еиқәыршәаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра експерт-криминалисттә центр ахь идәықәҵан. Уа егьшьақәыргылан иара арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана шакәыз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусҭҵааратә усбарҭа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала, хыԥхьаӡара рацәала изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәара, рыҵәахра, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа рлагаҩагаразы Альберт Тополиан иганахьала ашьаус хацнаркит. Ацәгьоура ҟазҵаз хьырхәрас дырбаандаҩуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду зыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Апрель 1 азы шьыжьшьаанӡа Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҭелтә дырра ҟаҵан Аҟәа инхо аԥҳәыс дшыдырҳәыз азы. Ацәгьоура аҭыԥ ахь ахьамаз инеиз оперативтә усԥшааратә гәыԥ ишьақәнаргылеит иара убри аҽны ашьыжь асааҭ 4 рзеиԥш ҩыџьа зхаҭара шьақәыргылам, ԥынгылада асоф аҟнытә аҭынчра амҩаду аҟны иҟоу аҩны ихагыла ауада ишыҩналаз. Аԥшәмаԥҳәыс 1924 шықәса рзы ииз абырг илықәымчны дыршәаны ателевизор Samsung рыманы ибналеит. Анаҩс иӡаз ателевизор ԥшаан хыхь зыӡбахә ҳәаз аҩны агәараҭаҿы. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ҳазҭоу ашықәс апрель 1 азы аҭыԥ змаз арҳәразы аус еилыргара мҩаԥнагоит. Иара убри аҽны ахәылбыҽха асааҭ 17 инаркны 18 рҟынӡа макьана зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы, 1950 шықәса рзы ииз, Дранда аҳаблаҿы инхо иҩны ахышә аартны дыҩналан, 2000 мааҭи ахы маҭәеи иӡеит. Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь Арӡаҳал иҩны иадҵаалаз, иара убри ақалақь аҟны инхо аԥҳәыс адырра ҟалҵеит, март 29-и апрель 1-и ирыҵаркуа аамҭа хәҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы, ахақәиҭра амҩаду аҟны игылоу актәи аихагылаҿы иҟоу луада хышә ала дыҩналан, ателербага Samsung, афатәырԥхага апечка иӡеит. Ари афакт азы Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус еилыргара агәыԥ ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала изакәанымкәан аҩны иҩналан арҳәразы ашьаус хацнаркит. Оперативтә гәыԥқәа ацәгьоурақәа ҟазҵаз раанкыларазы аусқәа рыдыркылоит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа иатәу Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ареидтәи усмҩаԥгатәқәа раан арҩашьыга рыдыркылеит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны иааныркылеит ҩыџьа атәылауаа, урҭ амедицинатә рышаҳаҭра ахысразы абиоматериал аҭара мап ацәыркит. Гагра араион аӡбарҭа ақәҵарала Гәдоуҭа инхоз 1990 шықәса рзы ииз Лазба Асҭамыр Григори-иԥеи 1980 шықәса рзы ииз Тәанба Рафаель Уарлам-иԥеи 15 мшы рықәҵан ирбаандаҩуп. Иара убас Гәылрыԥшь араион аӡбарҭа ақәҵарала 1992 шықәса рзы ииз Агәыӡера аҳаблан инхо Дочиа Анзор Витали-иԥа административ хьырхәрас 30 мшы иқәҵан дырбаандаҩуп. Аҵыхәтәантәи дызхыжьыз амедицинатә рышаҳаҭра инақәыршәаны арҩашьыга идкыланы дыҟан. Анзор Дочиа Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит апрель 2 рзы Дранда аҳаблаҿ апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡараан. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа март 30 инаркны апрель 3-нӡа имҩаԥыргаз ареидқәеи профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан амҩа-транспорттә ԥҟарақәа реилагаразы 812 административтә ҟанҵа шьақәдыргылеит. 17-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ижәны автотранспорт аныҟәцаразы административ қәынкылара рзуп. Абри ала ҳҭыжьымҭа ахыркәшоуп, абзиараз.